wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli walau karihal musyrikun. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulillahi akhrajan nasi minadh dhulumati ilan nur. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi yub'atsun. Qala Allah fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asyara bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Shadaqallahul 'adzim. Wa qad qala as-salatu mi'rajul mu'minin. Shadaqallahul 'adzim wa shadaqa rasulul karim la haula wala quwata illa billahil aliyil 'adzim. Yang saya hormati Bapak JM, yang saya hormati juga Mbak Nadia, segenap karyawan Hotel Dafam yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang pada kesempatan malam hari ini Allah masih mentakdirkan kita semuanya dalam kondisi sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah sosok pemimpin yang mengajarkan kepada kita sekalian, sesuatu yang hak adalah hak, sesuatu yang batil adalah batil. Bapak Ibu, Mas Mbak sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang mulia ini kita berada di penghujung bulan Rajab. Insya Allah beberapa hari lagi bulan Rajab sudah meninggalkan kita. Kita memasuki di bulan Sa'ban. Bulan Rajab adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saking mulianya bulan Rajab, sampai di dalam bulan Rajab ada suatu peristiwa yang sangat penting sekali, harus kita peringati bersama, yakni tiada lain adalah Isra wal Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sering mendengarkan pengajian, kita sering membuka YouTube, kita sering mendengarkan atau merahui, mendatangi pengajian dan lain sebagainya tentang Isra Mi'raj. Dari tahun ke tahun, Isra Mi'raj ini selalu dibahas dan selalu dibahas. Namun, apakah setelah kita memperingati Isra Mi'raj, kita bisa mengambil benang merah yang berharga untuk kita semuanya? Ini adalah yang lebih penting. Ayyuhal hadirun rahimakumullah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa Isra Mi'raj ini adalah memberikan gambaran yang luar biasa untuk kita sekalian. Kalau kita mau mengambil hikmah di balik Isra dan Mi'raj, maka hari ini, malam hari ini, saya akan berusaha membedah tentang apa di balik hikmah Isra Mi'raj itu sendiri, yang tentunya kita akan bisa mengaplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari, sehingga kehidupan kita waktu demi waktu, hari demi hari, kita ada peningkatan. Maka ayyuhal hadirun rahimakumullah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ini sudah lama menjadi manusia, gitu nih. Awak dhewe iki wis suwe dadi menungso. Tapi permasalahane, apa awake dhewe iki wis menungso? Kira aneh ya. Rada aneh. Wis suwe dadi menungso, apa awake dhewe iki wis dadi menungso? Nah, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, lah ini nanti kita akan bedah Isra Mi'raj nanti
kita agar bisa menjadi manusia yang benar-benar manusia. Bukan hanya manusia-manusiaan, tapi manusia yang bisa menjadi benar-benar manusia. Maka di dalam Isra Mi'raj Rasulullah ini tidak dengan sendirinya mereka berjalan, tetapi Rasulullah ini diperjalankan. Berbeda loh ya. Berjalan sendiri dengan diperjalankan itu berbeda. Bayangkan ayyul hadirun, kalau dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa niku jauhnya luar biasa. Tidak sampai semalam perjalanan ini. Itu kalau tidak diperjalankan oleh Allah tidak bisa. Kalau akal manusia tidak akan pernah nyambung. Kaki manusia pokrek dulu teko kono. Saking jauhnya. Ini kalau dihitung, ini ada 1.800 km dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Jauhnya luar biasa. Tetapi Rasulullah tidak berjalan sendiri, tetapi diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ayatnya kan tadi kan, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ila masjidil aqsa. Ayatnya seperti itu. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi Allah yang memperjalankan, bukan Nabi Muhammad melaku di Menunda, tapi diperjalankan oleh Allah. Nah, dalam perjalanan Rasulullah SAW, apakah semulus yang kita bayangkan? Tidak. Ternyata ketika Rasulullah SAW berjalan dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa, belum sampai ke Masjidil Aqsa, ternyata di tengah perjalanan ditemani oleh malaikat Jibril. Ada yang manggil-manggil, yang siap menggoda Rasulullah Muhammad SAW. Ketika berjalan bersama Jibril, ternyata ada perempuan yang memanggil-manggil, Muhammad, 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 berhenti sejenak Muhammad. Nabi Muhammad, Jibril, siapa itu manggil-manggil Jibril? Ada suara wanita, kok emangnya ayu ini, glowing bisa. Pokoknya wahyu glowing bisa. Melihat suaranya seperti itu. Nah kata Jibril, Muhammad nggak usah noleh Muhammad. Kata Jibril, loh kita sampai di mana ini Jibril? Kata Jibril, kita masih ada di Taibah. Sekarang nggak usah noleh, kamu sholat aja 2 rakaat. Akhirnya sholat 2 rakaat di Taibah. Setelah selesai sholat, melanjutkan perjalanan lagi. Begitu tidak jauh, akhirnya melanjutkan perjalanan. Ada yang manggil lagi. Rupanya masih wanita yang manggil, Muhammad, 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 tunggu sebentar Muhammad, tunggu aku Muhammad. Jibril, itu ada yang manggil-manggil lagi Jibril. Sopo itu Jibril? Ternyata Muhammad gak usah noleh. Tapi itu kasihan Jibril, orang perempuan Jibril, biarkan Muhammad gak usah noleh. Kita sampai di mana ini Jibril? Kita sekarang tempatnya sampai di Tursina. Apa itu Tursina? Inilah dulu Nabi Musa alaihissalam ini kepingin ketemu melihat Allah Subhanahu wa taala. Ya di sini tempatnya, di Tursina sini. Oh gitu ya? Iya. Lalu kita ngapain? Sholat 2 rakaat. Akhirnya sholat 2 rakaat. Selesai sholat 2 rakaat, akhirnya melanjutkan perjalanan lagi. Muhammad, ayo kita berjalan. Kita masih menuju ke Masjidil Aqsa. Nah, berjalan terus sampai perjalanan tengah-tengah, ternyata ada yang manggil lagi dengan suara yang gemetar, Muhammad, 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 tunggu aku Muhammad. Kata Muhammad, wahai Jibril, itu ada orang tua di belakang Jibril, manggil-manggil kita, kasihan Jibril. Jangan Muhammad, jangan oleh, jangan nengok ke belakang, jangan. Kenapa Jibril? Sudahlah jangan. Akhirnya ketika itu terus gimana kita? Sholat aja 2 rakaat. Akhirnya sholat 2 rakaat. Selesai sholat 2 rakaat, melanjutkan perjalanan sampailah ke Masjidil Aqsa. Tapi masih belum boleh masuk di Masjidil Aqsa, di masjid belum boleh. Masih ada di luar. Jibril, kita kan sudah nyampe. Kita masuk aja Jibril. Jangan Muhammad, tunggu di sini. Tunggu di sini Muhammad. Akhirnya ditunggu Nabi Muhammad, malaikat Jibril masuk
Akhirnya mengambil 2 gelas, diambil 2 minuman, diambil, dikasih oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Muhammad, ini ada 2 minuman. Silahkan kau pilih yang di tangan kananku atau di tangan kiriku. Akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akhirnya ternyata memilih gelas yang ada di tangan. Kata Jibril apa? Masya Allah Muhammad, Alhamdulillah Muhammad, engkau milih yang ada di kanan. Kau tahu Muhammad, minuman yang ada di tangan kananku itu aku ambil dari telaga Kausar. Aku kasihkan dengan engkau. Dan yang di kiri ini adalah minuman yang aku ambil dari neraka. Masya Allah. Akhirnya dijelaskan dari awal perjalanan sampai ke Masjidil Aqsa diperjelas. Lalu Jibril tadi yang panggil-panggil di tengah jalan itu siapa Jibril? Muhammad, yang pertama yang panggil-panggil kamu itu adalah panggilannya orang Yahudi. Untung kamu gak noleh. Untung kamu gak noleh. Seandainya kamu noleh, maka umatmu besok akan cenderung kepada agama Yahudi. Masya Allah. Untung gak noleh. Seumur noleh sama gak nih ini saiki. Baru kalau Yahudi baliknya. Nah. Terus yang kedua, siapa itu Jibril? Panggilan yang kedua itu adalah panggilannya orang Nasrani. Seandainya engkau noleh Muhammad, maka umatmu semuanya akan cenderung kepada agama Nasrani. Masya Allah. Untung gak noleh. Ya Allah. Lah terus yang nomor 3 Jibril, iku mau sopo? Kok ana wong tuwek celuk-celuk Muhammad. Sing nomor 3 iku ana wong tuwa sing celuk-celuk sampean iku ternyata iku adalah gambarannya dunia. Andai kata engkau menoleh saat itu, maka umatmu semuanya akan cenderung cinta dunia, akan hubud dunia, cinta kepada dunia, sehingga mengalahkan cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untung Muhammad kamu ndak noleh. Seumpama noleh umatmu teler kabeh. Teler isu, teler bumi, teler awan, teler. Wis kira-kira nyambut gawe ngene iki males kira-kira. Untung Rasulullah ndak noleh. Masya Allah. Bolak-balik awan minuman keras miras. Sesuatu terus. Masya Allah. Untuk Rasulullah gak ya Allah ya Allah. Lah terus Jibril, kok minuman 2 tadi apa itu maksudnya? Yang tadi minuman yang kanan itu adalah minuman dari telaga Kausar. Maka kalau engkau minum itu, maka insya Allah umatmu semuanya akan dijamin masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Besok umatmu iso ngincipi rasane akhirnya telaga Kausar. Insya Allah kalau sampai kabeh amin Allahumma. Loh Mas, iku nak sing wong sing taat ning Gusti Allah. Lah sing gak taat ning Gusti Allah ya Allah Mas. Pokoknya Islam taat gak taat, insya Allah besok iso ngincipi telaga Kausar. Meskipun KTP ngeten wong Islam itu kan tandane kan syahadat toh. Selagi pernah mengucapkan kalimat syahadat, insya Allah besok diperkenankan untuk ngicipi airnya telaga Kausar. Tapi ono tapine lho ya. Tapi ono tapine, gak enak-enakan langsung ngicipi enggak. Ya dikom dhisik sampeyan nang rokok. Sik enake sampean. Lah salat arang-arang kok. Diceluk sik. Ya padha karo pakaian iki lho, Mbak. Mas, pakaian iki lek kotor, niku enggak mungkin kan langsung diucek kan. Direndam nggih, direndam sik. Atik nggih suklin, direndam. Engko mari direndam, manut tenteni pirang jam. Mari ngono disuwikat. Lah kotorane akeh kok. Salat arang-arang kok. Mulu jaluk swarga nomor piro. Kok enak men. Jere malaikat kok nyimut sampean. Kok sikat dhisik. Mari disikat, sik diucap dhisik. Lho, ngoten iki. Mari diucap sik diperas. Lho ngono sik di maneh, dibilasi maneh. Suwe sekan prosese. Malah diperes maneh. Lho ngono sik dipe barang panas ngono. Kok jenengan iki ngoten besok nek surate rada aras-arasen ya dipe dhisik ning neraka. Dipe sik durung mari ngono ya dintasi disetelika sik.
Nyes iyo. Lah kok selicin, api baru mlebu lemari. Lemari ku gambarane swarga. Jadi prosesnya ngoten pripun Mas? Allah, mosok malaikat lali. Ono malaikat lali iku lho. Boleh malaikat kali juga lali kok ya. Malaikat kok lali. Yo gak lali lah. Yo gak lali. Nah, ternyata ayat hadirun rahimakumullah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari perjalanan semuanya itu ternyata apa? Kalau kita ambil benang merah, kita ambil hikmahnya dari semuanya itu, ternyata dalam perjalanan kula panjenengan kehidupan di dunia ini mesti ono halangan. Pasti ada halangan. Tidak mungkin berjalan mulus, mesti ono halangan. Kadang ono sing loro, ono sing sehat, duwe akeh, kadang bojone gak genah, kadang ya ono, iya. Macam-macam nggih. Kadang duwe akeh, wong kadang-kadang ya remuk, tok ya ono, bolak-balik nang puskesmas, rumah sakit, ngono. Modele ngoten iku anjene. Artinya apa? Dalam kehidupan perjalanan manusia, itu mesti ono rintangane, Ono ae. Nah, seperti Rasulullah kan begitu, digoda, tetapi dari semuanya itu kita harus fokus. Seperti Rasulullah noleh enggak? Artinya fokus pada tujuan. Tujuannya yang Masjidil Aqsa, maka ya harus fokus ke Masjidil Aqsa. Kalau jenengan gitu kok nyambut gawe teko omah budal nyambut gawe, tujuannya fokus nyambut gawe ya kok nyambut gawe ae. Ojo noleh-noleh lain. Artinya apa? Golek ning dalan ana wong bodho, wong ayu bareng gak noleh. Wong dari ngenten ATM. Tujuannya harus fokus. Jadi dalam kehidupan ini kalau mau fokus pada tujuan, insya Allah akan berhasil menjadi orang-orang yang sukses. Pasti ada tujuan, pasti ada hambatan, pasti ada rintangan. Nah, ketika ada rintangan itu, maka solusinya apa? Disuruh sholat 2 rakaat. Maka kata Allah, wasta'inu bis-sabri was-shalah, wa innaha lakabiratun ila 'alal khashi'in. Jadi Gusti Allah jadikanlah sabar dan sholat menjadi penolong. Jadi kalau jenengan ini akeh masalah uripe, kita itu wajah-wajah masalah gitu. Lek akeh masalah uripe, berarti apa? Solusinya hanya 2, sabar dan sholat. Ketika Rasulullah Isra, nih durung Mi'raj lho, iki Isra lho niki. Ono rintangan niku, akhirnya apa? Solusinya apa? Tetap sabar, tetap fokus dan tetap melakukan sholat. Maka sabar dan sholat inilah yang menjadi solusi dalam kehidupan kula panjenengan. Lek pun ngoten Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sholat adalah merupakan suatu komponen yang sangat penting dalam kehidupan orang Islam. Karena apa? Hasil dari Isra wal Mi'raj Rasulullah sampai ke Mustawa, ya, itu semuanya adalah hasilnya sholat. Yang pada intinya sholatnya adalah hanya 5 kali dalam satu hari. Nah, ini adalah hadiah oleh-oleh yang sangat luar biasa sekali. Lah tandane menungso Bapak Ibu. Tandane menungso iku ya wong sing gelem salat. Wong sing gelem salat iku tandane menungso. Jadi yang kita ambil hikmah daripada Isra wal Mi'raj adalah tiada lain adalah ayo kita reksa, kita jaga sholat kita. Kita tetap menjadi orang yang fokus dalam menjalankan segala sesuatu apapun profesi kita. Lek nyambut gawe sing fokus. Lek ngurusi keluarga sing fokus. Oh gak usah mirip liyane. Sebab ning jowo wong ayu-ayu akeh Mas. Nek di bojo situ ya situ iku ae. Situ ora ngentek napa kulirang ya. Situ iku ae. Monggo sing fokus. Insyaallah di sana akan ketemu sakinah, mawaddah, warahmah. Karena apa? Karena fokus pada tujuan. Nah, sholat ini Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, ini adalah menunjukkan bahwa tandanya manusia yang benar ini ya sholat ini. Kenapa seperti itu? Lek masalah mangan, ya mangan, padha mangane, ya wedhus ya mangan ya Mas ya. Nah, masalah menungso ngombe wedhus ya ngombe, menungso turu wedhus ya turu. Nah, lek bab masalah poso, menungso poso, wedhus iku gak sampean kaya mangan sedina ya padha karo poso. Berarti sing membedakan apa?
salat. Dadi tandane menungso, sing menungso tenanan berarti menungso sing gelem nglakoni salat. Iki tandane menungso tenanan. Kula jenengan iki bersyukur loh Bapak Ibu, dijadikan oleh Allah menjadi manusia. Manusia ini makhluk yang paling luar biasa mulianya. Manusia yang paling mulia. Sampai-sampai malaikat tuh iri kepengen jadi manusia. Malaikat itu iri kepengen jadi manusia. Gusti Allah tahu takon karo malaikat. Malaikat, sama tak takon. So mau tak kon milih sama ini. Kepengen tak ciptakan jadi manusia apa malaikat? Malaikat itu ngomong, aku pengen jadi manusia. Ngoten ya. Jadi ini kali kula jenengan. Lho kok saged ngoten? Menungso niku makhluk sing jenengan mulyakno Gusti. Kabeh jenengan ciptakno kabeh kanggo menungso. Jenengan nyiptakno pohon ya kanggo menungso, jenengan nyiptakno ikan ya kanggo menungso, jenengan nyiptakno aku malaikat ya kanggo nglayani menungso. Dadi malaikat itu nglayani kula jenengan. Malaikat itu pembantu kula jenengan asline niku. Malaikat Jibril menyampaikan wahyu pada siapa? Pada manusia. Jadi malaikat itu nglayani kula jenengan. Gawe swarga niku gawekno sampean. Gawe neraka ya gawekno sampean. Makane takoni kok enak tadi menungso. Makane menungso niku paling enak. Lho ngono kadang ana sing menungso kepengin dadi malaikat barang ya. Pinginane iku ana malaikat Jibril iku nggih. Biyen tahun piro niku nggih? Ana menungso kepengin dadi malaikat, menungso pojok iku. Lah penak dadi menungso kok kepengin dadi malah malaikat. Menungso niku dilayani malaikat-malaikat kabeh niku dilayani menungso. Lah kok ana leden ingin dadi malaikat koclok menungso niku paling enak, paling mulya, semuanya dilayani. Orang enak kaya apa dadi menungso. Makane kula jenengan niku alhamdulillah dadi menungso. Enak dadi menungso iku. Lah ya apa nyambut gawe enake kaya ngeten iki. Gak kepanasan sampean iki. Delok tambah gawe bangunan mriko sak jagung-jagung. Tapi ngono ya ruasane ya enak. Alhamdulillah nikmat. Bahkan lek kepengin kula jenengan iku nikmat, terlalu syukur karo Gusti Allah. Niku bab masalah donya delok ngisore ae. Ora nikmat. Mesti iso syukur. Nggih. Sampeyan kok misale duwe sepeda motor, ora usah delok sing duwe mobil. Sampe gocengan karo bojone misal mobil Mercy, wes ngoten niku. Bojone Mas, kok awak dhewe iso Pak Mercy kok Mas? Temen kapudanan Mas. Aja delok ngono, delok ngisore. Delok sing numpak sepeda ontel ae. Nggih. Enggak syukur karo Gusti Allah. Alhamdulillah dhewe awake numpak sepeda motor, nang ndi iso cepet dhewe. Liyane tanggane awake dhewe numpak sepeda pancal nang ndi keringete sak jagung-jagung. Ya, iso alhamdulillah. Lah sing numpak sepeda ontel ya ngono, aja ndelok sepeda motor, ndelok wong sing mlaku. Iya, alhamdulillah deh, awake numpak sepeda ontel senajan keringet sak jagung-jagung. Wingi tangga ning ndi mlaku kok ya gak foto sikile. Mlaku. Lah sing mlaku ya ngono, ndelok wong sing lumpuh. Ora syukur, alhamdulillah aku iso mlaku ning ndi sehat, iso mlaku. Tanggane awake dhewe mburi mah wingi lumpuh ning ndi nang kursi roda gak seneng ndi. Lah sing ngene kursi roda iku ya ngono. Aja ndelok wong sing suwe playon ngono ya iso. Ndelok nek wong sing wingi alhamdulillah aku iso ndelok putu, anak, salat nang ngene kursi roda. Wingi iku tangga sebelah iku mbok mau mbek campur kok ora mati. Akhire iso alhamdulillah. Makanya kalau jenengan kepengin dadi wong sing ahli syukur, bendina syukur, ayo ndelok wong sing sak ngisor kula jenengan. Aja ndelok sing sak dhuwur sampean. Lah ndelok sing sak dhuwur sampean, kula sampean, gak iso syukur. Bendina tukaran tak karo bojone. Lah iya Mas, aku ra dikira sampean wis 19 tahun, gerakan kok karet tok ae. Gerakan kok karet, tonggo iku ndelok gerane kok gede-gede mbok yo tukokno to Mas. Malah gak iso syukur ta kene nggih. Gak iso syukur. Makane lek ndelok kula jenengan bab masalah donya, ayo delok iso. Maka yang harus kita ambil dari semuanya itu adalah dalam kehidupan kula panjenengan mesti nek ono sripetan, ono sandungan, ada rintangan. Tetapi Allah telah memberikan solusi kepada kula panjenengan. Apa solusinya? Sabar dan sholat. Terus jangan tinggalkan sholat. Jangan tinggalkan sabar. Terus sampai kapan sabar? Jadi wong sabar kan ono batese. Enggak.
Sabar kok ono batase. Sabar itu ora ono batase. Sampai kapan? Ya sampai kita mati. Harus sabar terus, sabar. Buah kesabaran, masya Allah luar biasa. Makanya barokah kesabaran yang kula panjenengan gelem istiqomah terus sabar, salat. Oh, koyo ngene niku barokah masya Allah luar biasa nih. Kira-kira sampai jam piro, Bu? Jam pinten Pak Oki? Durung isak to nggih. Saya akan bercerita barokah sabar. Sayyidina Umar, khalifah itu luar biasa, sabarnya luar biasa. Khalifah Umar. Beliau ini adalah mempunyai seorang istri. Istri itu masya Allah cerewetnya luar biasa. Bujur sama dia cerewet. Boten nggih. Boten. Kacau aku. Sayyidina Umar loh padahal niku. Bojone niku cerewet luar biasa. Lah, suatu ketika ini Sayyidina Umar ada tamu, ada orang yang datang ke rumahnya Sayyidina Umar. Karena itu apa curhat? Ndodok lawan Sayyidina Umar. Assalamualaikum Sayyidina Umar. Assalamualaikum Sayyidina Umar. Ternyata Sayyidina Umar itu gak membuka nolawang. Akhirnya kok penasaran ndi to diinceng aku. Ternyata bareng diinceng ana swara tukaran wangi. Bojone Sayyidina Umar itu masya Allah ngomel gak karu-karuan gak ada menang. Wong itu nek ngomel kan buat tak kok ya. Ngomel nih. Ngomel bos gak kena direm kowe. Makanya ana wong wedok ngomel, jenengan kok ojo ngomong menang ae. Mulai sampean melok barengi kok tambah ban enteke. Mantak sama tak RC kok ngomong wedok ya. Kok ana wong wedok ngomel sampean meneng ae. Kok lak kesel meneng-meneng iki. Niku resepe ngoten niku. Nah, ketika niku ternyata apa? Bojone Sayyidina Umar niku muring-muring karo Sayyidina Umar. Akhirnya wong niku balik ae ngarepe ape curhat. Akhirnya balik. Begitu balik entuk pirang jagat dibuka lawange. Sayyidina Umar celuk-celuk, mas, rene mas. Akhirnya wis gak gelem oleh tok, gak gelem balik. Nah, akhirnya bareng entuk 6 wulan, akhirnya balik maneh ning gone Sayyidina Umar. Ndodok lawange dok. Assalamualaikum Sayyidina Umar. Pisan tok akhirnya orang jawab, "Waalaikumsalam." Dibukakno lawange. Ternyata suarane halus, wonge ayu, dibuka lawang. Bareng buka lawang lho, wong niku kaget, masyaallah. Iki sapa iki? Wonten Sayyidina Umar. Wonten sekedap jenengan nggih kula celukno Sayyidina Umar. Sayyidina Umar diceluk dulu. Ternyata Sayyidina Umar iku ning kamar diceluk. Bareng metu teko kamar, dilungguhno tamu di kamar lungguh, mari ngono takon Sayyidina Umar, niku wau sinten sing buka lawang niku wau? Jare Sayyidina Umar, niku bojoku. Mboten, bojone jenengan ora ngeten no. Bojone jenengan wong jahat, wong iku judes, wong iku muring-muringan. Niki wau suarane niku halus niki. Mboten, ya iku bojoku. Nah, akhirnya takon ngeten. Lah, piye Mas? Biyen lak sampean sing rene iku tak celuk kok gak gelem moro nek apa? Ngeten lho Sayyidina Umar, kula mriki niku badhe curhat kali jenengan. Curhat bab masalah apa? Curhat bojo kula niku lho cerewet pol. Kula ben dina niku ngomeli kali bojo kula. Lah kok gak mrene? Lah napa wong kula krungu ternyata bojomu luwih cerewet timbang bojoku, makane mulai. Nah, akhirnya lah terus niku sinten mosok niku bojone ya iku bojoku iku. Jare Sayyidina Umar. Lah kok saged bojoku? Iya, bojoku sing cerewet pinginane iku wis mati. Dipateni karo Gusti Allah. Lah terus pripun? Kula nanggepi bojo kula sing cerewet niku Sayyidina Umar, syaratnya kudu sabar. Barokah sabar. Aku masih bojoku cerewet, aku sabar tak jarno. Sesuai mati-mati dhewe bojoku. Iku barokah sabar. Hati-hati lek wong wedok cerewet, hati-hati lho matian lho sampeyan. Ternyata menurut survei, wong wedok nek cerewet ternyata matian. Gampang matine, Pak. Makanya jenengan ana wong wedok cerewet, jarno ya, Pak. Jarno mati. Akhirnya jadi Sayyidina Umar ngene lho Mas, pokoknya sampean tetep sabar, tetep nglakoni salat, barokah sabar. Sing biyen bojoku cerewet dikateni Gusti Allah, aku dikateni bojo sing ayu iki. Tenang Mas, ya apa? Tenang, kok kan gara wong wedok cerewet jarno ae, ora usah dirungokno.
Iya dek, terus no, terus no, mati. Lanjutkan. Harus ini calon diganteng anyar kira, calon itu ganti anyar kira. Masya Allah. Dulu saya di rumah, dulu ki, buatan dunia loh niki tegane kitab Tanhi nih. Lanjutkan buka kitab Tanhi. Niku temen wonten. Citranya Sayyidina Umar sabar luar biasa menghadapi keluarga. Akhirnya dengan barokah sabar itu akhirnya bojone mati. Bojone dipateni karo Gusti Allah, diganteni sing Lho sing mateni Gusti Allah kok. Oh masih mateni Sayyidina Umar ta mboten. Sing mateni Gusti Allah. Wong Sayyidina Umar iku senengane Gusti Allah. Lho iku kekasihku kok diomel kaya ngoten Gusti Allah gak trimo. Wong iki tak pateni tenan. Mboten. Masyaallah. Makanya survei menunjukkan Bapak Ibu, uang niku lek muring-muringan. Niku kalau nek digandengno karo ilmu kesehatan. Kalau gak ada kanca dokter iki. Sayangnya kalau mungkin nek corona mati. Jenenge Ibu Muji Astuti. Wonge ayu kok ya mati ngono. Akhirnya wong ayu gak iso mati. Tapi kok mati. Nah, iya. Lah ternyata wong nyambut gawe ini kan dokter. Mestinya menurut perhitungan kula jenengan, dokter iku umure dawa ya. Wong cedak obat-obat. Ternyata mboten mati dhisik. Masya Allah. Ternyata dokter cedak obat ya mati. Nah, tahu cerita ngeten. Menurut survei, orang-orang yang suka marah itu biasanya mati luwih cepat. Makanya hati-hati suka marah, hati-hati. Ya. Matinya luwih cepat. Kok sakit ngoten nggih? Orang yang suka marah niku saraf yang ada di leher. Ya. Ini akhirnya tegang. Kalau sudah tegang, ada penyempitan pembuluh darah. Lah sudah ada penyempitan wa barakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli walau karihal musyrikun. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulillahi akhrajan nasi minadh dhulumati ilan nur. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi yub'atsun. Qala Allah fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asyara bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Shadaqallahul 'adzim. Wa qad qala as-salatu mi'rajul mu'minin. Shadaqallahul 'adzim wa shadaqa rasulun karim la haula wala quwata illa billahil aliyyil 'adzim. Yang saya hormati Bapak JM, yang saya hormati juga Mbak Nadia, segenap karyawan Hotel Dafam yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang pada kesempatan malam hari ini Allah masih mentakdirkan kita semuanya dalam kondisi sehat walafiat. Amin. Allahumma amin. Salawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah sosok pemimpin yang mengajarkan kepada kita sekalian, sesuatu yang hak adalah hak, sesuatu yang batil adalah batil. Bapak Ibu, Mas Mbak sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang mulia ini kita berada di penghujung bulan Rajab. Insya Allah beberapa hari lagi bulan Rajab sudah meninggalkan kita. Kita memasuki di bulan Sa'ban. Bulan Rajab adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saking mulianya bulan Rajab, sampai di dalam bulan Rajab
ada suatu peristiwa yang sangat penting sekali harus kita peringati bersama, yakni tiada lain adalah Isra wal Mi'raj Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita sering mendengarkan pengajian, kita sering membuka YouTube, kita sering mendengarkan atau merahui, mendatangi pengajian dan lain sebagainya tentang Isra Mi'raj. Dari tahun ke tahun, Isra Mi'raj ini selalu dibahas dan selalu dibahas. Namun, apakah setelah kita memperingati Isra Mi'raj, kita bisa mengambil benang merah yang berharga untuk kita semuanya? Ini adalah yang lebih penting. Ayyuhal hadirun rahimakumullah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, peristiwa Isra Mi'raj ini adalah memberikan gambaran yang luar biasa untuk kita sekalian. Kalau kita mau mengambil hikmah di balik Isra dan Mi'raj, maka hari ini, malam hari ini, saya akan berusaha membedah tentang apa di balik hikmah Isra Mi'raj itu sendiri, yang tentunya kita akan bisa mengaplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari, sehingga kehidupan kita waktu demi waktu, hari demi hari, kita ada peningkatan. Maka ayyuhal hadirun rahimakumullah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita ini sudah lama menjadi manusia, gitu gitu. Awak dhewe iki wis suwe dadi menungso. Tapi permasalahane, apa awake dhewe iki wis menungso? Kira aneh ya. Rada aneh. Wis suwe dadi menungso, apa awake dhewe iku wis dadi menungso? Nah, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lah ini nanti kita akan bedah Isra Mi'raj, nanti kita akan bisa menjadi manusia yang benar-benar manusia. Bukan hanya manusia-manusiaan, tapi manusia yang bisa menjadi benar-benar manusia. Maka di dalam Isra Mi'raj, Rasulullah ini tidak dengan sendirinya mereka berjalan, tetapi Rasulullah ini diperjalankan. Berbeda loh ya. Berjalan sendiri dengan diperjalankan itu berbeda. Bayangkan ayyuhal hadirun, kalau dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa, niku jauhnya luar biasa. Tidak sampai semalam tempuh perjalanan ini. Itu kalau tidak diperjalankan oleh Allah tidak bisa. Kalau akal manusia tidak akan pernah nyambung. Kaki manusia pokrek turun ke kono. Saking jauhnya. Ini kalau dihitung, ini ada 1.800 km dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Jauhnya luar biasa. Tetapi Rasulullah tidak berjalan sendiri, tetapi diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ayatnya kan tadi kan, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ila masjidil aqsa. Ayatnya seperti itu. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi Allah yang memperjalankan, bukan Nabi Muhammad melaku di menunda, tapi diperjalankan oleh Allah. Nah, dalam perjalanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apakah semulus yang kita bayangkan? Tidak. Ternyata ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berjalan dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa, belum sampai ke Masjidil Aqsa, ternyata di tengah perjalanan ditemani oleh malaikat Jibril. Ada yang manggil-manggil, yang siap menggoda Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika berjalan bersama Jibril, ternyata ada perempuan yang memanggil-manggil, Muhammad, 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 berhenti sejenak Muhammad. Nabi Muhammad, Jibril, siapa itu manggil-manggil Jibril? Ada suara wanita, kayaknya wong ayu ini, glowing bisa. Banyak wahyu glowing bisa. Melihat suaranya seperti itu. Nah, kata Jibril, Muhammad, nggak usah noleh Muhammad. Kata Jibril, loh, kita sampai di mana ini Jibril? Kata Jibril, kita masih ada di Taibah. Sekarang nggak usah noleh, kamu sholat aja 2 rakaat.
Akhirnya sholat 2 rakaat di Taibah. Setelah selesai sholat, melanjutkan perjalanan lagi. Begitu tidak jauh, akhirnya melanjutkan perjalanan, ada yang manggil lagi. Rupanya masih wanita yang manggil. Muhammad, Muhammad, Muhammad. Tunggu sebentar Muhammad, tunggu aku Muhammad. Jibril, itu ada yang manggil-manggil lagi Jibril. Sopo itu Jibril? Ternyata Muhammad gak usah noleh. Tapi itu kasihan Jibril, orang perempuan Jibril. Biarkan Muhammad gak usah noleh. Kita sampai di mana ini Jibril? Kita sekarang tempatnya sampai di Tursina. Apa itu Tursina? Inilah dulu Nabi Musa alaihissalam. Ini kepingin ketemu melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya di sini tempatnya di Tursina sini. Oh gitu ya. Iya. Lalu kita ngapain? Sholat 2 rakaat. Akhirnya sholat 2 rakaat. Selesai sholat 2 rakaat, akhirnya melanjutkan perjalanan lagi. Muhammad, ayo kita berjalan. Kita masih menuju ke Masjidil Aqsa. Nah, berjalan terus sampai perjalanan tengah-tengah, ternyata ada yang manggil lagi dengan suara yang gemetar, Muhammad, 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 tunggu aku Muhammad. Kata Muhammad, wahai Jibril, itu ada orang tua di belakang Jibril, manggil-manggil kita, kasihan Jibril. Jangan Muhammad, jangan oleh, jangan nengok ke belakang, jangan. Kenapa Jibril? Sudahlah jangan. Akhirnya ketika itu terus gimana kita? Sholat aja 2 rakaat. Akhirnya sholat 2 rakaat. Selesai sholat 2 rakaat, melanjutkan perjalanan sampailah ke Masjidil Aqsa. Tapi masih belum boleh masuk di Masjidil Aqsa, di masjid belum boleh. Masih ada di luar. Jibril, kita kan sudah nyampe. Kita masuk aja Jibril. Jangan Muhammad, tunggu di sini. Tunggu di sini Muhammad. Akhirnya ditunggu Nabi Muhammad, malaikat Jibril masuk. Akhirnya mengambil 2 gelas, diambil 2 minuman, diambil, dikasih oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Muhammad, ini ada 2 minuman. Silahkan kau pilih yang di tangan kananku atau di tangan kiriku. Akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akhirnya ternyata memilih gelas yang ada di tangan. Kata Jibril apa? Masya Allah Muhammad, alhamdulillah Muhammad, engkau milih yang ada di kanan. Kau tahu Muhammad, minuman yang ada di tangan kananku itu aku ambil dari telaga Kausar. Aku kasihkan dengan engkau. Dan yang di kiri ini adalah minuman-minuman yang aku ambil dari neraka. Masya Allah. Akhirnya dijelaskan dari awal perjalanan sampai ke Masjidil Aqsa diperjelas. Lalu Jibril tadi yang manggil-manggil di tengah jalan itu siapa Jibril? Muhammad, yang pertama yang manggil-manggil kamu itu adalah panggilannya orang Yahudi. Untung kamu gak noleh. Untung kamu gak noleh. Seandainya kamu noleh, maka umatmu besok akan cenderung kepada agama Yahudi. Masya Allah. Untung gak noleh. Seumur noleh sama gak nih ini saya ini. Baru kalau orang Yahudi baliknya. Nah, terus yang kedua, siapa itu Jibril? Panggilan yang kedua itu adalah panggilannya orang Nasrani. Seandainya engkau noleh Muhammad, maka umatmu semuanya akan cenderung kepada agama Nasrani. Masya Allah. Untung gak noleh. Ya Allah. Lah terus yang nomor 3 Jibril, iku mau sopo? Kok ana wong tuwek celuk-celuk Muhammad. Sing nomor 3 iku ana wong tuwa sing celuk-celuk sampean iku ternyata iku adalah gambarannya dunia. Andai kata engkau menoleh saat itu, maka umatmu semuanya akan cenderung cinta dunia, akan hubud dunia, cinta kepada dunia, sehingga mengalahkan cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untung Muhammad kamu ndak noleh. Seumpama noleh umatku teler kabeh. Teler isu, teler bumi, teler awan, teler. Wis kira-kira nyambut gawe ngene iki males kira-kira. Untung Rasulullah ndak noleh. Masya Allah. Bolak-balik awan. Hei. Minuman keras miras. Sesuatu terus. Masya Allah. Untuk Rasulullah nggak noleh. Ya Allah ya Allah. Lihat terus Jibril
Kok minuman dua tadi? Apa itu maksudnya? Yang tadi minuman yang kanan itu adalah minuman dari telaga Kausar. Maka kalau engkau minum itu, maka insya Allah umatmu semuanya akan dijamin masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Besok umatmu bisa ngincipi rasane akhirnya telaga Kausar. Insya Allah kalau sampai kabeh amin Allahumma. Loh Mas, iku nak sing wong sing taat ning Gusti Allah. Lah sing gak taat ning Gusti Allah ya Allah Mas. Pokoke Islam taat gak taat, insya Allah besok iso ngincipi telaga Kausar. Meskipun KTP, meskipun KTP, ngeten wong Islam itu kan tandane kan syahadat toh. Selagi pernah mengucapkan kalimat syahadat, insya Allah besok diperkenankan untuk ngicipi telaga airnya telaga Kausar. Tapi ono tapine lho ya. Tapi ono tapine, gak enak-enakan langsung ngicipi enggak. Ya dikom dhisik sampe nang rokok. Sik enake sampean. Lah salat arang-arang kok. Dicelup sik. Ya padha karo pakaian iki lho, Mbak. Mas, pakaian iki lek kotor, niku kan enggak mungkin kan langsung diucek kan. Direndam nggih, direndam sik. Atik nggih supin, direndam. Engko mari direndam, manut ngenteni pirang jam. Mari ngono disuwikat. Lah kotorane akeh kok. Salat arang-arang kok. Kalau jalan swarga nomor piro? Kok enak men. Jadi malaikat kok nyimut sampean. Kok sikat dhisik. Mari disikat, sik diucap dhisik. Lho, ngoten iki. Mari diucap sik diperas. Lho ngono sik di anu maneh, dibilasi maneh. Suwe sekan prosese. Malah diperes maneh. Lho ngono sik dipe barang panas ngono. Kok jenengan ngoten besok nek salate rada aras-arasen ya dipe dhisik ning neraka. Dipe sik durung mari ngono ya dintasi diseteliko sik. Yes, itu. Lah kok sulicin, api, baru mlebu lemari. Lemari ku gambarane swarga. Jadi prosesnya ngoten pripun Mas? Kalau mosok malaikat lali. Kalau malaikat lali iku lho. Boleh malaikat kali juga lali kok ya. Malaikat kok lali. Yo gak lali lah. Yo gak lali. Nah, ternyata ayat hadirun rahimakumullah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari perjalanan semuanya itu ternyata apa? Kalau kita ambil benang merah, kita ambil hikmahnya dari semuanya itu, ternyata dalam perjalanan kalau panjenengan kehidupan di dunia ini mesti ono halangan, pasti ada halangan. Tidak mungkin berjalan mulus, mesti ono halangan. Kadang ono sing loro, ono sing sehat, duwe akeh, kadang bojone gak genah, kadang ya ono, iya. Macam-macam nggih. Kadang duwe akeh, wong kadang-kadang ya remuk, tok ya ono, bolak-balik nang puskesmas, rumah sakit, ngono. Modele ngoten niku anjene. Artinya apa? Dalam kehidupan perjalanan manusia, itu mesti ono rintangane, Ono ae. Nah, seperti Rasulullah kan segitu, digoda, ono, tetapi dari semuanya itu kita harus fokus. Seperti Rasulullah noleh enggak? Artinya fokus pada tujuan. Tujuannya yang Masjidil Aqsa, maka ya harus fokus ke Masjidil Aqsa. Kalau jenengan gitu kok nyambut gawe teko omah budal nyambut gawe, tujuannya fokus nyambut gawe ya kok nyambut gawe ae. Ojo noleh-noleh lain. Artinya apa? Golek ning dalan ana wong bodho, wong ayu bareng gak noleh. Wong dari ngenten ATM. Tujuannya harus fokus. Jadi dalam kehidupan ini kalau mau fokus pada tujuan, insya Allah akan berhasil menjadi orang-orang yang sukses. Pasti ada tujuan, pasti ada hambatan, pasti ada rintangan. Nah, ketika ada rintangan itu, maka solusinya apa? Disuruh sholat 2 rakaat. Maka kata Allah, wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun ila 'alal khashi'in. Jadi Gusti Allah, jadikanlah sabar dan sholat menjadi penolong. Jadi kalau jenengan ini akeh masalah uripe, kita itu wajah-wajah masalah gitu. Lek akeh masalah uripe, berarti apa? Solusinya hanya 2, sabar dan sholat. Ketika Rasulullah Isra, nih durung Mi'raj lho, iki Isra lho niki. Ono rintangan niku, akhirnya apa? Solusinya apa? Tetap sabar, tetap fokus dan tetap melakukan sholat.
sholat. Maka sabar dan sholat inilah yang menjadi solusi dalam kehidupan kula panjenengan. Lek pun ngoten Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sholat adalah merupakan suatu komponen yang sangat penting dalam kehidupan orang Islam. Karena apa? Hasil dari Isra wal Mi'raj Rasulullah sampai ke Mustawa, ya, itu semuanya adalah hasilnya sholat. Yang pada intinya sholatnya adalah hanya 5 kali dalam satu hari. Nah, ini adalah hadiah oleh-oleh yang sangat luar biasa sekali. Lah tondone menungso Bapak Ibu. Tondone menungso iku ya wong sing gelem salat. Wong sing gelem salat iku tondone menungso. Jadi yang kita ambil hikmah daripada Isra wal Mi'raj adalah tiada lain adalah ayo kita reksa, kita jaga sholat kita. Kita tetap menjadi orang yang fokus dalam menjalankan segala sesuatu apapun profesi kita. Lek nyambut gawe sing fokus. Lek ngurusi keluarga sing fokus. Oh gak usah mirip liyane. Sebab ning jowo wong ayu-ayu akeh Mas. Nek di bojo situ ya situ iku ae. Situ ora ngentekno kok kulirang ya. Situ iku ae. Mau sing fokus. Insyaallah di sana akan ketemu sakinah, mawaddah, warahmah. Karena apa? Karena fokus pada tujuan. Nah, sholat ini Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, ini adalah menunjukkan bahwa tandanya manusia yang benar ini yang sholat ini. Kenapa seperti itu? Lek masalah mangan, ya mangan, padha mangane, ya wedhus ya mangan ya Mas ya. Nah, masalah menungso ngombe wedhus ya ngombe, menungso turu wedhus ya turu. Nah, lek bab masalah poso, menungso poso, wedhus iku gak sampean kaya mangan sedina, ya padha karo poso. Berarti sing membedakan apa? Sholat. Jadi tandane menungso, sing menungso tenanan, berarti menungso sing gelem nglakoni sholat. Iki tandane menungso tenanan. Kalau jenengan ini bersyukur loh Bapak Ibu, dijadikan oleh Allah menjadi manusia. Manusia ini makhluk yang paling luar biasa mulianya. Manusia yang paling mulia. Sampai-sampai malaikat tuh iri kepengen jadi manusia. Malaikat itu iri kepengen jadi manusia. Gusti Allah tahu takon karo malaikat. Malaikat, sama tak takon. So mau tak kon milih sampean ya. Kepengen tak ciptano dadi manusia apa malaikat? Malaikat itu ngomong, aku pengen dadi manusia. Ngoten ya. Dadi iri kali kula jenengan. Lho kok saged ngoten? Menungso niku makhluk sing jenengan mulyakno Gusti. Kabeh jenengan ciptakno kabeh kanggo menungso. Jenengan nyiptakno pohon ya kanggo menungso, jenengan nyiptakno ikan ya kanggo menungso, jenengan nyiptakno aku malaikat ya kanggo nglayani menungso. Dadi malaikat itu nglayani kula jenengan. Malaikat itu pembantu kula jenengan asline niku. Malaikat Jibril menyampaikan wahyu pada siapa? Pada manusia. Jadi malaikat itu nglayani kula jenengan. Gawe swarga niku gawekno sampean. Gawe neraka ya gawekno sampean. Makanya ditakoni, enak tadi menungso. Makanya menungso ini paling enak. Lu ngono kadang ono sing menungso kepengin dadi malaikat barang ya. Pinginane iku ono malaikat Jibril iku nggih. Biyen tahun piro niku nggih? Ono menungso kepengin dadi malaikat, menungso pojol iku. Lah penak dadi menungso kok kepengin dadi malah malaikat. Menungso niku dilayani malaikat-malaikat kabeh dilayani menungso. Lah kok ono leden ingin dadi malaikat koclok menungso niku paling enak, paling mulya, semuanya dilayani. Orang enak kaya apa dadi menungso. Makane kula jenengan niku alhamdulillah dadi menungso. Enak dadi menungso iku. Lah ya apa nyambut gawe enake kaya ngeten iki gak kepanasan sampean iki. Delok tambah dia bangunan ring itu sak jagung. Tapi ngono ya ruasane ya enak. Alhamdulillah nikmat. Bahkan lek kepengin kula jenengan iku nikmat, terlalu syukur karo Gusti Allah. Niku bab masalah donya delok ngisore ae. Ora nikmat. Mesti iso syukur. Sampeyan kok misale duwe sepeda motor, ora usah delok sing duwe mobil. Sampe gocengan karo bojone misal mobil Mercy, wes ngoten niku. Bojone Mas, kok awak dhewe iso Pak Mercy kok Mas, temen kapudanan Mas. Aja delok ngono, delok ngisore. Delok sing numpak sepeda ontel ae. Nggih.
Enggak syukur karo Gusti Allah. Alhamdulillah dhewe awake numpak sepeda motor, nang ndi iso cepet dhewe. Liyane tanggane awake dhewe numpak sepeda pancal nang ndi keringete sak jagung-jagung. Ya, iso alhamdulillah. Lah sing numpak sepeda ontel ya ngono, aja ndelok sepeda motor, ndelok wong sing mlaku. Iya, alhamdulillah deh, awake numpak sepeda ontel senajan keringet sak jagung-jagung. Wingi tangga ning ndi mlaku kok ya gak podo sikile. Mlaku. Lah sing mlaku ya ngono, ndelok wong sing lumpuh. Ora syukur, alhamdulillah aku sik iso mlaku ning ndi sik sehat, iso mlaku. Tanggane awake dhewe mburi mah wingi lumpuh ning ndi nang kursi roda gak seneng ndi. Lah sing ngene kursi roda iku ya ngono. Aja ndelok wong sing suwe playo ngono ya aja. Ndelok nek wong sing wingi alhamdulillah aku sing iso ndelok putu, anak, salat nang ngene kursi roda. Wingi iku tangga sebelah iku mbok mau mbek campur kok ora mati. Akhire iso alhamdulillah. Makanya kalau jenengan kepengin dadi wong sing ahli syukur, bendina syukur, ayo ndelok wong sing sak ngisor kula jenengan. Aja ndelok sing sak dhuwur sampean. Lah ndelok sing sak dhuwur sampean, kula sampean, gak iso syukur. Bendina tukaran tak karo bojone. Lah ya Mas, aku ra dikira sampean wis 15 tahun, gerakan kok karet tok ae. Gerakan kok karet, kok kowe iku ndelok gerane kok gede-gede mbok yo tukokno to Mas. Malah gak iso syukur tak kene nggih. Gak iso syukur. Makane lek ndelok kula jenengan bab masalah donya, ayo delok iso. Maka yang harus kita ambil dari semuanya itu adalah dalam kehidupan kula panjenengan mesti nek ono sripetan, ono sandungan, ada rintangan. Tetapi Allah telah memberikan solusi kepada kula panjenengan. Apa solusinya? Sabar dan sholat. Terus jangan tinggalkan sholat. Jangan tinggalkan sabar. Terus sampai kapan sabar? Jadi wong sabar kan ono batese. Enggak, sabar kok ono batese. Sabar itu ora ono batese. Sampai kapan? Ya sampai kita mati. Harus sabar terus sabar. Buah kesabaran, masya Allah luar biasa. Makanya barokah kesabaran yang kula panjenengan gelem istiqomah terus sabar, sholat. Oh, koyo ngono niku barokah masya Allah luar biasa nih. Kira-kira sampai jam piro kok? Jam piro Pak Oki sing? Durung isak to nggih. Saya akan bercerita barokah sabar. Sayyidina Umar, khalifah itu luar biasa, sabarnya luar biasa. Khalifah Umar. Beliau ini adalah mempunyai seorang istri. Istri ini itu masya Allah cerewetnya luar biasa. Bujur sama dia cerewet. Boten nggih. Boten. Pasok aku. Sayyidina Umar loh padahal niku. Bojone niku cerewet luar biasa. Lah, suatu ketika ini Sayyidina Umar ada tamu, ada orang yang datang ke rumahnya Sayyidina Umar. Karepe kok picul kan. Ndodok lawan Sayyidina Umar. Assalamualaikum Sayyidina Umar. Assalamualaikum Sayyidina Umar. Ternyata Sayyidina Umar itu gak buka nolawang. Akhirnya kok penasaran ndi to diinceng aku. Ternyata bareng diinceng ana swara tukaran wangi. Bojone Sayyidina Umar itu masya Allah ngomel gak karu-karuan gak menang. Wong itu lek ngomel kan buat tak kok ya. Ngomel iki. Ngomel wis gak kena dilem kowe. Makane ana wong wedok ngomel, jenengan kok ngomong menang ae. Mulai sampean melok barengi kok tambah kan entek. Mantak sampean tak kira siapa tuh ngomong wedok ya. Kok ana wong wedok ngomel sampean meneng ae. Kok lak kesel meneng-meneng iki. Niku resepe ngoten niku. Nah, ketika niku ternyata apa? Bojone Sayyidina Umar niku muring-muring karo Sayyidina Umar. Akhirnya wong niku wah balik ae ngarepe ape juga to. Akhirnya balik. Begitu balik entuk pirang jagat dibuka lawange Sayyidina Umar celuk-celuk. Mas, rene mas. Akhirnya wis gak gelem oleh tok akhirnya balik. Nah, akhirnya bareng entuk 6 wulan, akhirnya balik maneh ning gone Sayyidina Umar. Ndodok lawange dok. Assalamualaikum Sayyidina Umar. Pisan tok akhirnya orang jawab. Waalaikumsalam dibukakno lawange. Ternyata suarane halus, wonge ayu dibuka lawang. Bareng buka lawang lho, wong niku kaget masyaallah. Iki sapa iki? Wonten Sayyidina Umar. Wonten sekedap jenengan nggih kula celukno Sayyidina Umar. Sayyidina Umar diceluk. Ternyata Sayyidina Umar iku ning kamar diceluk.
Bareng metu teko kamar, dilungguhno tamu di kamar lungguh, mari ngono takon Sayyidina Umar, niku wau sinten sing buka lawang niku wau? Jare Sayyidina Umar, "Oh niku bojoku." "Ah, mboten, bojo jenengan ora ngeten no. Bojone jenengan wong curhat, wong iku judes, wong iku muring-muringan. Niki wau suarane niku halus niki." "Mboten, ya iku bojoku." Nah, akhirnya takon ngeten. "Lah, piye Mas? Biyen lak sampean sing rene iku tak celuk kok gak gelem moro nek apa?" "Ngeten lho Sayyidina Umar, kula mriki niku badhe curhat kali jenengan." "Curhat bab masalah apa?" "Curhat bojo kula niku lho cerewet pol. Kula bendina niku ngomeli kali bojo kula." "Lah kok gak mrene? Lah napa wong kula krungu ternyata bojomu luwih cerewet timbang bojoku, makane mulai." Nah, akhirnya lah terus niku sinten mosok niku bojone? "Ya iku bojoku iku." Jare Sayyidina Umar. "Lah kok saged bojoku?" "Iya, bojoku sing cerewet winginane iku wis mati. Dipateni karo Gusti Allah." "Lah terus pripun? Kula nanggepi bojo kula sing cerewet niku Sayyidina Umar, syaraté kudu sabar. Barokah sabar. Aku masih bojoku cerewet, aku sabar tak jarno. Sesuai mati-mati dhewe bojoku." Iku barokah sabar. Hati-hati lek wong wedok cerewet, hati-hati lho matian lho sampeyan. Ternyata menurut survei, wong wedok nek cerewet ternyata matian. Gampang matine, Pak. Makanya jenengan ana wong wedok cerewet, jarno ya, Pak. Jarno mati. Akhirnya jadi Sayyidina Umar ngene lho Mas, pokoknya sampean tetep sabar, tetep nglakoni sholat, barokah sabar. Sing biyen bojoku cerewet dikateni Gusti Allah, aku dikateni bojo sing ayu iki. Tenang Mas, ya apa? Tenang, kok kan gara ana wong wedok cerewet jarno ae, ora usah dirungokno. "Iya Dek, terusno. Terusno, mati." Lanjutkan. Terus. Iki calon diganteni anyar kira. Calon itu ganti anyar kira. Masyaallah. Dulu saya di rumah. Dulu iki mboten guyon lho niki. Niki tegane kitab Tanqi niki. Lan jenengan buka kitab Tanqi. Niku temriku wonten citra Sayyidina Umar, sabar luar biasa menghadapi keluarga. Akhirnya dengan barokah sabar itu akhirnya bojone mati. Bojone dipateni karo Gusti Allah, diganteni sing lho sing mateni Gusti Allah kok. Apa sing mateni Sayyidina Umar ta? Mboten. Sing mateni Gusti Allah. Wong Sayyidina Umar iku senengane Gusti Allah. Lho iku kekasihku kok diomel kaya ngoten Gusti Allah gak trimo. Wong tak pateni tenan. Mboten. Masyaallah. Makanya survei menunjukkan Bapak Ibu, uang niku lek muring-muringan. Niku kalau nek digandengno karo ilmu kesehatan, kalau gak ada kanca dokter iki. Sayangnya kalau wingi nek corona mati. Jenenge Ibu Muji Astuti. Wonge ayu kok ya mati ngono. Akhirnya wong ayu gak iso mati. Ternyata padha mati. Nah, iya. Lah ternyata wong nyambut gawe ini dokter. Mestinya menurut perhitungan kula jenengan, dokter iku umure dawa ya. Wong cedak obat-obat. Ternyata mboten mati dhisik. Masya Allah. Ternyata dokter cedak obat ya mati. Nah, tahu cerita ngeten. Menurut survei, orang-orang yang suka marah itu biasanya mati luwih cepat. Makanya hati-hati suka marah, hati-hati. Ya. Matinya luwih cepat. Kok sakit ngoten nggih? Orang yang suka marah niku saraf yang ada di leher. Ya. Ini akhirnya tegang. Kalau sudah tegang, ada penyempitan pembuluh darah. Lah sudah ada penyempitan